Ажьырныҳәа 28, 1897 шықәсазы Урыстәылатәи аимпериа аҟны иалагеит ауааԥсыра зегьы рзеиԥштә шәҟәҭаҩра. Аҟәатәи аокруг аҟны зынӡа инхон 106 нызқьҩык. Урҭ рҟнытә аԥсуаа 58 нызқьҩык, ақырҭқәа 25 нызқьҩык, аурысқәа 6 нызқьҩык, аерманқәа 7 нызқьҩык рҟынӡа, аеллин жәлар 5 нызқьҩык, егьырҭ 4 нызқьҩык рҟынӡа. Ажьырныҳәа 28, 1993 шықәсазы Едуард Володин агазеҭ «Советская Россия» аҟны аурыс-ақырҭуа еиҿцәажәарақәа дрыхцәажәо иҩуан. Акраҵанакуеит аиҿцәажәарақәа ахьҵаҵӷәыркыз, ахатәы милаҭқәа ҳасаб рзуны иахьазнеиуаз. Уажәы Қарҭ иҟоу Ельцин иеиҳабыра аиҿцәажәара иақәшаҳаҭуп. Усҟан Қырҭтәылатәи амчхара хьырхәрада ҭынч инхоз ауаа аҳәсеи ахәыҷқәеи реихсны рышьра иаҿуп. Излацәажәои идемократиатәу арежимқәа ҩба ныҟәызго аҩ-делегациак? Аурысқәеи аԥсуааи иреихсны рышьразы даҽа самолиотқәак ргәыԥк шеимырдара акәзар, мамзаргьы Аԥсны аԥсуаа рыда ҳәа Шеварднаӡе игәҭакы шынагӡахаз атәы акәзар? Аиҿцәажәарақәа рыҟны иахәҭан агеноцид аанкылара рыдҵазар, жәларык рықәхразы аибашьра ақырҭуа ган ишымҩаԥнаго ҳасаб азуны, ақырҭуа ган абџьарла реибыҭара аанкылатәуп. Нхыҵ Кавказтәи арратә округ ашьҭаҵарҭақәа рқәылара Урыстәыла иаҿагылоу аибашьратә провокациаҵас иахәаԥштәуп. Аҵыхәтәан аиҿцәажәарақәа мҩаԥганы, аҩ-ганк ирыдыркылартә иҟоу алҵшәақәа риуразы иаҭаху маҷк ауп: амилаҭ ирызхәыцуа аиҳабыреи амилаҭ Урыстәыла аҳәынҭқарратә интересқәа ҳасаб рзызуа адәныҟа политикатә доктринеи. Ажьырныҳәа 28, 1993 шықәсазы иеидоу амилаҭқәа реиҿкаара ашәарҭадаратә хеилак ашҟа идәықәҵоуп амаӡаныҟәгаҩ хада иажәахә «Аԥсны аҭагылазаашьеи Қырҭтәыла ареспубликеи». Амаӡаныҟәгаҩ хада игәы иҭоуп Аԥсны иҟоу аҭагылазаашьа аилкаара хықәкыс иҟаҵаны, Қырҭтәылаҟа амиссиа ҿыц адәықәҵаразы алшара ахәаԥшра, иара убас ауаҩы изинқәа ирыдҳәалоу афактқәа рышьақәыргыларазы амиссиа адәықәҵара. Ажьырныҳәа 28, 2004 шықәсазы ауаажәлар аполитикатә еиҿкаара «Амцахара», ихьыԥшым Аԥсны азанааҭ еидгылақәа рфедерациа, аурыс уаажәларрақәа рконгресс ирыӡбеит иаку аблок аԥырҵарц. Ареспублика аҟны ишьақәгылаз аҭагылазаашьа инамаданы ҳара ҳҽеидаҳкылеит, ахада иҿҳәара ааиаанӡа иԥхьатәара еиӷьуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, иҳәеит азанааҭ еидгылақәа рыԥхьагыла Азареҭ Аиба. Ажьырныҳәа 28, 2005 шықәсазы ашәарҭадаратә хеилак иеидоу амилаҭқәа реиҿкаара Қырҭтәыла аҟазааразы амиссиа амандат ацҵаразы иқәгылеит. Арезолиуциа аҟны иазгәаҭоуп Аԥсны астатус ашьақәыргылара аҭахуп ҳәа. Ашәарҭадаратә хеилак аԥсуа ган Қарҭи Аҟәеи рыбжьара азин мчқәа реихшара ахцәажәара ахацыркра мап ахьацәнакыз шхьаанагаз атәы аҳәеит. Ажьырныҳәа 28, 2009 шықәсазы Урыстәылатәи Афедерациа ахеилак аҟны иаԥҵоуп Кавказ азы акомиссиа. Аладатәи Уаԥстәыла ахҭысқәа рышьҭахь арегион аҟны аҭагылазаашьа аҽаԥсахит, Кавказ еиҳа азҿлымҳара аҭатәуп, азгәеиҭеит хыхьтәи апалата аспикер актәи ихаҭыԥуаҩ Торшин. Ажьырныҳәа 28, 1956 шықәсазы диит Раиса Кәыргьба, Аԥсны афырхаҵа. Лара иланашьоуп агәымшәаразы амедал. 1992 шықәса ананҳәа мза 14 инаркны Аԥсны ахьчаҩцәа дрылагылан, Афон Ешыратәи абаталион далан. Ар дрылан санинструкторны. Ажьырныҳәазтәии хәажәкырамзазтәии ажәыларақәа раан лара лгәымшәара иабзоураны 60-ҩык инареиҳаны ихәыз аибашьцәа еиқәырхан. Ԥхынгәымзазтәи ажәылараан Ахбиук ахәы ҳаракыраҟны аӷа имцахы даҿагыланы Кәыргьба аибашьра адәы иалалгон ихәыз аибашьцәа. Абри аибашьраҟны лҩызцәа аибашьцәа реиқәырхараан фырхаҵарала дагьҭахоит. Ажьырныҳәа 28, 1963 шықәсазы диит Руслан Воуба, Аԥсны афырхаҵа. 1992-93 шықәсқәа раантәи ақырҭуа-аԥсуатә еибашьраҟны Воуба Мықәтәи атәыла ахьчаҩцәа ргәыԥ далан, нас авзвод акомандаҟаҵаҩыс дыҟан, Мықәтәи абаталион арота акомандаҟаҵаҩыс. Ахәра аниоу ашьҭахь Гәдоуҭатәи агоспиталь аҟны иҽихәышәтәуан. Абаталион «Каскад» акомандир, Мрагыларатәи афронт аҩбатәи аполк акомандир. 1993 шықәса ԥхынгәымзазы Воуба напхгара аиҭон амҩаду Очамчыра Аҟәа аркразы аоперациа. Уи имаҵзуратә напынҵақәа анынаигӡоз рыцҳарала дҭахоит Ҷлоу ақыҭан. Ажьырныҳәа 28, 1965 шықәсазы диит Мераб Ақаҩба, Аԥсны афырхаҵа, алеитенант, авзвод акомандаҟаҵаҩы. 1992 шықәса, нанҳәа мза 14 инаркны, Аԥсны ахьчаҩцәа дрывагыланы деибашьуан. Деибашьуан ацҳа ҭакнаҳа ахьчаразы игылаз дрыланы. Далахәын аҩада Ешыратәи ацҳа амина аҵаҵареи ахьчареи аӷа дахьтәаз аҭыԥ аҟны аԥшыхәра-диверсиатә усмҩаԥгатәқәа иҭархаз аӷа иеибашьыга техника имхра. Ажьырныҳәамзазтәи ажәылараан Ақаҩба архәҭа ицны Гәымсҭаҟа диасуеит, Кемпинг азааигәара апозициа дажәлоит. Ианхьаҵуаз, ихәыз аибашьцәеи авзвод акомандаҟаҵаҩи аибашьра адәы аҟнытә иалигеит, аӷа итанкгьы ҭаирхеит. Мераб Ақаҩба Гәдоуҭатәи адесант-штурмтә баталион авзвод акомандаҟаҵаҩ иаҳасабала 59-мзазтәи ажәылара далахәын. Уи Гәымсҭа раԥхьа ирыз дреиуоуп, убасҟан иара ихы ахы ақәшәеит, Ачадара ақыҭан ибӷагьы ахы аахеит. Архәҭа дызлаз аӷа амацәаз ианҭеик, иаргьы иаарыкәыршаны ахыхьчаратә мацәаз аԥҵаны ар аӷа имацәаз аҭыгара далагеит. Ақаҩба дшырхәозгьы, километраки бжаки ихәыз аибашьҩы диазқәынҵаны аибашьра адәы далигеит. Убри аан ихьаҵуаз хҩаны. Гәымсҭа аҿықә аҟны еиҭа дхәын, аха аибашьра дшаҿыц даҿын. Абри аибашьраҿы аибашьцәа рхьаҵраан ихҩо Ақаҩба дҭахеит. Уи ианашьоуп Леон иорден, Агәымшәаразы амедал.